Бірінші сәтте, алғашқы секундтарда женіске жеткен кезде, төреші женіске жеттін деп көрсеткен кезде өте қуандым. Көзіне жас шықты. Бірден жаттықтырушы болды, бас бапкер болды сол жерде. Соның құшағына жүгірдім. Енді сол сәтте ғана босай алатынды түсіндім. Дәл сол аренада француз қызымен шықтым, қарсыласым француз қызы болды. Францияда өтіп жатқан ол өз елінде барлық жанкүйерлері оған болысты да. Бірақ Қазақстаннан арнайы мен үшін мені қолдап, менің ол екі отбасымда келді. Жарыста жалпы өте жақсы. Енді екінші орын алғандықтан сол уақытта кішкене өкініш болды, бірақ финалға шыққанға дейін қатты қуандым. Өзіміздің еліміздің барлық қазақтың қолдауы бізге өте үлкен білінеді. Әсіресе біздің отбасымыз, жақындарымыз, таныстарымыз. Жалпы елдің қолдауы осы жетістігіміз сол осы еліміздің қолдауының арқасында болды. Бізге өте қатты сезіледі. Барша елге, барша қазақ еліне үлкен алғысымызды білдіреміз.